Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Honrando bo confianza nos ta bek aki na Binnenhof number 19 caminda cu nos ta para pafó di Raad van Minister anto e nan ketu bai of Rijksministerraad e nan ketu bai tin deliberacion paden. Nos a dicidi no bai un live mas pasobra hopi ta e peticionnan pa duna un update kon kos ta aki fonan, kiko tur tin informashonnan ku a drenta serka nos tur e oranan òf e rato ku nos tabata for di aire. Dus nos a disidí laga nos bai un live mas pa nos por asina duna abo ku ta sigui nos, abo ku ta konfia i ta fiel ku e entrevista ku e informashonnan nesesario. Déjame wak unda nos ta kuminsá. Na e momentonan aki tin ya e reces. Anto te ku informashon ku nos a kaba di risibí algun rato pasá ku e twee no a kuminsá ainda, ta wardando riba Kòrsou, kaba di deliberá deliberá na Kòrsou ei pa brief en e hefenan Kiko e tin ku bisa pa e union por renodá? Esei ta lokual ta e informashonnan ku nos tin te ku awor aki. Nos a skucha men presa awor na radio, anto el a splika di su banda ku e ta mir'el i mi ta komprendé ku e mester kombersá awor aki ku su ministernan pa asina e por tin un mihó bista e ora ei riba kiko ta posishon di Kòrsou. E ta sumamente interesante pa wak ki direkshon e ta bai, si? Sí, pasobra nos tin ku duna di konosé ku e problema ta Kòrsou so. Sí, korekto. Nos a komprendé ku Aruba ku Sint Maarten ta kla, anto ta Kòrsou ta esun ku ta tin kos ku ta ainda awor Knops a bisa wordati ku si Kòrsou no ke bai anto ora e ta sigui bai sin Kòrsou, pero blijkbaar si no ta e kaso ainda, ainda ta deliberando. Konsekuentemente ta di wak te kon leu nos ta ban sali awor di aki. pafó di henter e situashon aki na Binnenhof. Ayer nan a puntra nos tambe aki nan mes kiko ta pasando. Nos pa ta pafó realmente no tin ningun bista di kiko ta pasando paden. Pafó ta mesun kos ta keda. Hende ta kana bai bini, hende para pafó ta wak. Nos ta den kombersashon ku e e bosero di ministernan, nos ta den kombersashon ku seguridat aki fonan di Binnenhof, pero realmente di paden bo no ta haña práktikamente ningun informashon ningun informashon ku no ta algun tips ku nos ta haña mas ku klaro aki aya. Pero realmente nos no por bisa bo okey esaki hala un tiki paden si esaki òf esaya ta tumando lugá aki òf aya. Ke men di e pida ei nos ke pidi bo bo tene konsiderashon ku nos pasobra e no ta bai Mane nos a kustumbrá kuné tras di un laptop sintá. Mira mi kamera. Tras di un laptop sintá, anto bo ta haña informashon ta kana drenta moda ku bo por usa esaki. Un kos si nos por bisa ku nos a kome. Sí, e ta bai asilo di kampamentu. Sí. E bon yuga chau. Nos no a spera tampoco pasobra Sí. Sí. Bastante hende lo veo. Sí, bastante hende ku ta kana den ta sali. Tin diferente minister di e gabinete hulandes ku ya a bandoná kaba, manera nos a mira señora Bijleveld awor i meneer Wopke tambe a bandoná kaba. Mi ta kere ku nan no tin ningun punto mas ku nan mester ta papia di dje. Aki den nan of por ta parti di Raad van Minister ta bini mas despues, esei ta pone ku nan por a sali pafó. Prensa hulandes tambe por lo generalmente a bai si a bai pausa laga nos wak un rato si nos ta enseña akinan. Oh ok nan tambe a bai break un rato konsekuentemente Tin ku wak kiko ta e ultimo e sobre a desaroyo. E loke ku ta pasando no a spera, a spera ku tur kos ta gewoon ta drenta, anto tur kos ta kla kaba. Si. Anto gewoon ta. Laga nos bisa verzekerd kos pa asina por bai Tweede Kamer ku e parlamentonan, pero Kòrsou a bini ku algo nobo, anto esei ta pone ku henter e situashon a kambia e ora ei. Sí. Nos a haña diferente informashon segun ku nos tabata bezig den e break. Anto tin hende ku ta bisa bo ku tende no ta un bon strategia di Knops pa ayera of antayera akordá e 92,5 miyon. Anto esei ta mara bo na awe ora ku bo mester bai di akuerdo paso si bo bisa no awor aki kiko lo hasi ku e e fondo aki ku a wòrdu ku a wòrdu pone riba mesa. Konsekuentemente si bo bisa no oke Knops disidí ku e ta hala den kon bo ta bai hasi ora ei? Que me ta un un Pasobra e 92 miyon ainda no a yega, no? No, no, e no a Dus yega, no. Papi sabe ku mi ta dunawe, pero Sí. e no, nos a firma No. tambe, pero e no a yega. Entonces, awe bo boltu henter e kashaka, mesun kos Awor. ku abo ta bolu kashaka di palabrashon i firmashon ku nos ta tin kaba, ami tambe na lugá di Knops por bolu kashaka bèk, mi no ta naba yu no 92 miyon. Anto e ora e ta bira Un tiki problema, no? Sí, pero ahora eh, nos tur dos ta bira, ta bai kai na keme palabra ku nos ahora ti schending di kiko? Schending van, Schending, van afspraak? schending van afspraak, mi Sí. no ta kere. Pasobra mi ta kere ta keda na esun ku a hasi kos promé, anto a base di esei a bira un konklusie ku esun Ja, afspraak tampoko no ta bai bai dore door ku ore e ke men mas. ta, ta, de een eh, zorgt voor het andere. Ja. Bo Dat bisa is, ore ki dat ore, is oké. consequenties die je moet dan verdragen aan de hand van jouw schending van afspraken. Nan ta bisa ki nan het stem ta bai bina mi tende ku kinana modo ku por ta si ora ei e ta zona mas mihó. Ja. Bon, e ora ei ta di wak kiko e ta bai bira, so nan tin masha hopi informashon ta sali diferente ángulo, pero keda bo masha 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 trankilo mes, pasobra manera tin un update, manera ku tin e draaideur, ta mi mustra bo rato asina ki ideanan, tin un draaideur, e den un draaideur, manera e draaideur ei habri, ku nos mira di kleine man, bon papia nos bisa amo ku bai limpi, nos mira e sali òf nos mira señor Silvania òf nos mira señor Manuel sali, nos lo aserká nan pa nos por kombersá ku nan. Mi ta haña hopi reakshon tambe riba e punto ku dikon Meneer Silvania a bisa nos ku no ta papia. Ami tin entendí ku ta un un opdracht a bini awe pa e no papia. E keda ketu, e keda trankilo, anto laga Meneer Manuel esun ku ta riba palabra awe komo komo esun enkargá aki na Hulanda. Ke men di mi por komprendé ora ei pakiko el a bisa mi ku no tin komentario awe. Mi ta spera si ku e ku e e tene kuenta ku ora ku bo ta papia tur dia riba Facebook asina e ta bini un tiki laf ku nèt ora prensa pidi bo un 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 komentario nèt na e momento ei bo no ta papia e ta e ta laga un smak un tiki laf pa nos followers nan i mende mi ta spera ku nos ta haña un komentario di arte di e komo esun ku ta enkargá ku e sako di plaka al final no paso si nan firma of nan no firma ta e ta enkargá ku e sako di plaka pa nos dushi pais awor aki. Ya, pues aki ta pasa Javier, henter e situacion ta bira un tiki delicado pasobra e señora, señor, e meneer Silvania mes a bisa cu señor P. Pisas a duna e encargo pa a encarga cu Coho y den rueda di prensa señor Pisas tambe ta afirma esey. Dus eigenlijk e ta bira un tiki vervelu si e mes no ta maki papia, pero awor nos tur ta comprende e motibu si. Dus despues di ayera naturalmente mi ta kere cu nan ta pidié pa no papia. Pero tin ku tene na kuenta sí ku bosnan a dun'é un opdracht pa e ta representante di Coho, e ta negoshá e Coho, dus awor aki nos ta pará ku Coho, ke meni e lo ta normal ku e tin ku papia sí. Sí, sí. Awor un hende ta skibi kidana ku no ta schending di afspraak, pero ta chantage e kos ta. Mi no ta konsiderá direktamente un chantahe. Di ken su parti? Depende ken su parti, no? No, komo ke men di ken su parti? Pasobra por ta ta chantahe di nos parti, por ta ta chantahe di Hulanda su parti, esun ke men mi no sa di ken su parti e ke men. Anto si nan no tin transparensia, anto esei ta un punto importante, Stanley Anthony. Transparencia ta masha masha importante mes. Ami tin ami tin basta problema ku for di despues di 2012 práktikamente transparencia ta ta zoek den nos sistema di goberná, anto mi tin ku bisa si ku bou di señor Asjes tabata tin basta transparencia den su den den maneho, no completo manera nos tabata kier, pero e tabata mihó ku e último gobiernonan ku nos a konosé. Despues di señor Asjes si no ta tin transparencia den ningun gobernashon. Kosnan grandi ku mester ta tuma lugar pa pais, sin bai e pueblo a keda sin sin haña informashonnan aki. Den den un nutshell mi por mi por menshoná bo algun di nan. Hopi lia tur e MOU-nan ku a firma e tempu aya pa refineria ku pueblo al final no por a mira ningun di nan. Tabata tin negosiashonnan fuerte pa ku aeropuerto, negosiashonnan fuerte pa ku ofisina di turismo, al final ta haña tan hende pone nan e pueblo mes no ta mira e kosnan aki. Anto meskos tambe negosiashonnan ku Hulanda tambe ta haña bo ta haña bo ku e dokumento pa bo firma i awor ta bisa ku ta Hulanda a skibi e dokumento aki pone riba mesa pa nos firma. Dus transparencia ta un kos ku nos tin problema serio kuné i mi ta konvensí ku si nos mester kambia e kos aki kuminsá ta mas transparente pa ku nos komunidat sin mas lo e yuda nos sistema di gobernashon tambe e ora ei. Ban wak kiko ta bira, ban wak kiko ta bira, ban wak si ya ta sali algu mas via posibel a bisa nos ku probablemente nos ta bai kumpli un ratu mas aki for no. Dus mi no sa te kon leu e ta dura. Mi a yega pende hopi largu ta. Mi a yega pende dos dia den e bida, dos dia mi pensa tres dia hopi largu. Tabata slot verklaring na Kòrsou, slot verklaring Ginana, anto mi a pensa mi masha largu mes. Tempu ku defuntu Ben Komprou a wòrdu detené, anto nos a tin mester un potrèt di dje ku tin riba vigilante. Mi a kamp'é for di ocho di meinta te seis or di tardi na korte di RST ke bende. O awe si mi por kamp'é largu asina. No, awe si mi no ta bai asina pasobra awe ta dje biaha. Ke mendi. Mas aki tambe ta remarkabel pa nos menshoná ku tur hende ta puntra nos ki ta pasando. Sí, sí, diferente medio di komunikashon ta aserká nos, tantu na Kòrsou, tantu aki na Hulanda. Ki ta pasando? Nos wak aki na rato. Sí. Esaki tambe ta parti di e folklor, no? Sí, esei ta e parti di e folklor aki na Hulanda. Na mi bisa abasten si ta na Kòrsou, mi ta kere nos agentenan polisial lo yuda e sigui por bai un tiki mas. Modo ku. No, pero aki nan nan ta mas serioso. Ta wak bisa ay no, su kabes no ta bon. E tin mas ki sigui bai. Ya. Net bo ta bisa un kos awor, mi a pasa bai. Riba. Mi a kòrda. Ah no, bo a bisa hendenan ku ta yama nos Sí, for bo di basta Kòrsou. hende ta puntra. Sorry, tene awa. Sabi, dikon ta dura tantu asina. Ya, nos tambe ta warda, nos tur hende ta wardando. E ta un, ya, e ta un tiki tenso, no? Spannend. Pero ya. Una bes nos tin bo word aki huntu ku nos, laga nos kòrda bo riba algun kos. Mañan ku Dios ke djasabra, nos ta bai tin un entrevista ku Rudolf de Wit. Un papia un tiki riba diesnuebe luna di Covid. Rudolf de Wit ta bai kombersá. Hèdje ta bai tei huntu ku mi mañan, Hèdje ta bai tei, nos ta bai hasi programa huntu. Dies or di nochi di Hulanda ku ta kuater or di Kòrsou, nos ta ban kombersá riba diesnuebe luna di Covid, desaroyonan pa pais, kiko esaki a kambia, kon kambia i kiko abo kisas tambe a kambia pa bo. Otro kos ku mi tin kòrda bo ku masha leuk ku bo ta lanta trempan bo wak nos, nos ta masha kontentu mes. Pero si bo bai riba entrevistabu dòt kòm bo ta haña un link ku yama krese, dor einan bo ta aportá na nos modo ku bo ta yuda nos sigui krese e medio di komunikashon aki. Ki mas mi tin kòrda bo? Djadumingu. Ami lo ke puntra e Sí. hende Kiko boso opinion mes ta? Ki gewoon hashtag si of hashtag no, si bo ta pro of kontra e Koho. Gewoon hashtag, hashtag si of hashtag no. Esei so. Pasobra ta importante pa nos sa kiko abo mes ku ta sigui henter e desaroyonan ta pensa. Dikon? Pasobra al final Pa nos tur tin ke karg'é, ke meni ami, abo, nos tur. Awor dikon bo ta bisa nos tur? Nan ta bisa no, bo ta na Hulanda, bo no ta karga nada. Mi tin mi mama ku mi famianan ta biba na Kòrsou. Anto tur luna bo tin ku manda un go Kòrsou? Si. Ta parti di e kargamentu esei tambe ta, pasobra si kos ta bon na Kòrsou ya bo manda un karga pida ei. Ke meni ta p'esei nos tambe ta karg'é esnan i no lubidá tambe ku ta plaka di mi belasting di Hulanda ki nan. Ta donando, ta mandando abou. Anto te hasta nos ta mandando ku 0% rente. Mi ta gana un kos riba dje, mi ta bisa yo ta mand'é trankil numa, pero mi laga nos sa, ok, hende nan a kuminsá reakshoná. Sí, mi ta mira bastante no. Sí ku no, sí ku no. Mi wak un rato asina aki. Sí, nan a kuminsá ta move kinan nan. Ki yon kon ta? Nos tabata bin manda di boy, pero no ta bira nada mas no. Esaki ta lokual ku ta biniendo awor aki. Ese Virgilio Blanstein, manda no, fia. No, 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 no. Nos ta mand'é pa bosan na 0%. Mi ta fia na 0%. Normalmente lo bo mester buska un di nan na 3 o 4 o 5%. Awor mi ta nabe na 0% Gio Blanche, anto awor bo ta heilu. Na mi wak un rato asina aki. Esus, net un media ta bai yama nos pa bai live aki. Bo ta mira mi ainda si? Mi wak kiko nan ta bisa mi aki, nan ta bisa mi aki. No, no, e ta kere mi ta yega nan anto. No pasé. No pasé, no pasé, no pasé. En todo Oh, caso. no, tu pregunta na simi. E pregunta ku basimi si bo ta siguiendo aki, mi amigo, e ta berdad. E kos ta den hold un rato asina aki, ta deliberando ku gobierno di Kòrsou, huntu ku Meneer Hefman i tambe Minister di Financiën, pa asina tin un konklushon despues di kiko ta pasando. Sinette, bo ta bisa un kos? Mi kere ku ta bueno, aki nos keda pendiente, nos tabata ke djis bisa ku kon e situashon ta, ku ta ta spera ku e tweede deel lo kuminsá entre tanto, no? Ome wak mi bo mira un hende di banda nai. Na start? Na start? No, ta den mes. Ya, tur hende ta na telefòn, dus mi ta duda ke la sa, so tur hende, tur tur hendenan ku nos mester puntra, tur Wak, e informante. pida ki ta importante no si i hopi control pa esennan bai caminda robes. E, e, e ta, segun ami word aki, locual cu ta bini e zesde tranche aki, ta delinea, tur hende sa unda, unda kico ta bai haci, pero ainda bo tin un zevende tranche na caminda, nos ta papiando ainda di zesde tranche no, pero e zevende tranche tambe tin cu bini ainda, anto ki ta e condicionnan cu Knops ta bai pone na dje? No, pero e ora ku ta firma kaba, mi tin mes tin kondishon. Sí, pero el a Pero start kaba full. Toezicht in e ora toch. El a start kaba full e ora paso zeven tranche eind september aki. Tin mester zeven tranche. Ayera mami ta vigilante skibi ku tin mester 420, 470 miyon pa finalisa september. Nee, pa finalisa e aña. Ah, pa finalisa e aña, ma no pa september. No. Ok. Pero e ora ei si si den tres luna baña 190 Kiko miyon e bon ta bay pa chente den de ora ey pa finalisa. Spera ku tur hende tambe ta na altura i ta konsiente ku bijvoorbeeld no tin bonus. Bo por bai spera ku nos den situashon prekario aki entonces bo ta haña bonus desèmber. I men di mi ta spera ku nos ta laga nos bisa bewust. Si, pasobra ya ultimo añanan ku mi ta kòrda Te mi ta na Kòrsou ainda, ambtenaar tabata haña 135 euro di bonus. No, mi ta kere ku esei tampoko lo. No, no, ni e pida ei. Ni e pida ei, anto ya, laga nos ser sincero. Ambtenaar ta haña bonus? Anto laga nos ser sincero ku un gran parti di e sèn ku ta fia ta pa paga e ambtenaarnan. Sí, pa paga kostonan, kostonan di overheid. Overheidskosten manera ta bisa na holandes, esei ta lokual ku mester di pa maneha e pais. Awor mi a mira ayer un komunikado di gobièrnu ku a habri portal anto ku algun otro eksigensia. Mi ta franko ku bo a pone komunikado mi tabata mitad na soño i mi si bo sa mira portal no ta kiskain ta mi falta pero mi no a chèns di pasa dor di dje kompletamente ainda pero entre e portal i pa ku nou etsetera Aparentemente ta den desaroyo pa habri, esei ta kai bou di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, ku ta señora Larmonie. Te ainda so m'a komprendé ku tur kos di Sancho a bai aden awor aki i ku un otro por otro por haña ku Meneer Sancho lo huramentá. Awor si portal a habri, por ta habri portal riba e pensamentu òf riba e akuerdo ku nos anteayera ku plaka ta bini? Perfelo! Bo ta kòrda Ruel de Cruz, perfelo machi, perfelo. Son ya laga nos wak ta bai pasa. Mi ta kere ku lo ta bon si nos keda te akinan pa awor aki. Sana, ya ta nos stay back pa duna bo un update mas di tur lokual ku ta tumando lugar. Direktamente for di atei Binnenhof 19 entrevista ku danki ku bo ta konfia den nos, danki ku bo ta ku nos, ki ora ku nos ta live. Chau chau. Ei.